Aprangsi karbilori beta kilang rapet aradon phanstame kardom pajiriglo kardom non beta than ponjia bang nili priyanka inglengpi non beta thepi pen langponik sina Northern Afforestation Division along DFO lapen accountant atum aphan lam karbok aputhak MR joko maratum lam klarki pipon Indengkre siru rangsena sar pokar choa mai ajai mek kicheng pon Cek Artu Mondol Village Ningkan Phokep Sertalin Karcho Katalon Pon Pini Pen Pangcheng Pon Bomlo Samilang Soalang Sonalong Prabjin Pen Kaching Thora Sai Kedeng Pon Jia Phan Rong Aradatum Chuningri On Birtang Ton Pen Langponik Sinang Northern Afforestation Division Hill Kaparlo Angkang along State Sector Master Rule Achokomaratum Ningkan Cap Grip Hoka Chuklembo Matum Bang Pharoi Sira Ki Thoma Phan Upgradation Aphan Bang Pharoi Sira Ki Thoma Bangpu Bang Phiatuma Phan Ki Pon Pide Daputhak Katsa Hamphang along an Pati Bogdam Si Kerap Chahang Pondo Lapen Bang Pharoi Sira Ki Thom Emaritum An Phan Upgradation Ki Pon Ejia Phan Afforestation Division Difu Hill along an DFO Robinson Ingti Lapen Accountant Sangpi Rebecca Timong Pia Tumpen Chingki Chingwai Pon Bomlo Lapusona Pora Hod Isi Hini Birta Kapachi Thangatum Lapen Usuka Hamphang Songatum Kladak Kachini Kabepen DFO Lapen Accountant Atum Nong No Ki Jo Puthak Afforestation Division Kaparlo Emaratum Pherangki Amai Ingisi Ningduk Chipaklang Pon Lapen Kladak Alam Chini Ni Pin Pen Lapuson Pangdak dide jia phanta alangli tumpen tuning ripon lapen prabjin pen labang pharoi sira kethom MR tum phanta operation ki pon ejia phan DF Robinson ingti lapen accountant sangpi Rebecca Timung pia tum phan tuning ripon thu Prang nang po pusi ni jumtai ni chethelu. Operation na bang ni tumapan ke nang chimbai pida prang nang po file tu sabi nang mu pida prang nang po akamba nang pa chun pida prang nang non na tum kilang dun de ba men ki kilang de kuna tu bang pa andol no no ko song long ki ma chi song long ge ene ge 171 ba 171 then ge 68 abang ge dami et lo la sinon ni tum ge 103 tuma mang pharoi sira bang ge thoma tuma phan ke operation bang ge nang pon bek nang po pusi ni tu ni chini du du ham katsa ham thang song na tum pen pen si ni tu ge yang ko orang si tami nang hang ki badun nili tum ke la non forest long klembom kumar tum mang ke ni tum la agres ke da im phane la so alam putha phan si ni tum la TFO pe e content sa tum han chu ni kan tum mang ke ni tum la ni ki ni tum ke mang bang ke la ni tum amen list bang ke agres nang pon bek nang pu wan si ni tum mang ke la so ke mang bang ke chu bek nang pu ko ya la si non kasa asong pen delo non oh la pres cukumar tum non la mastoru wa tum non ne tum klembong ke ne tum la aggression tang delo alis nang le pen ne tum man bang ke non bang ke paweder masih kasi ne tum bang ke aku la ham phang song tum han si chiki si la se pini bang ke sa tum han ke thik ding tum si nang ching ki nang ke than ki dam lo la se la dapen ber ta ki me nang wan ki si tamne ne tum bang ke si ben ke kasa asong tum han secretary president tum han tamne choro lo ching ki than nam ben chun po ku si ne tum ning chi the bik lo ma se ku thot ko sonak thang nang kerap dung te ko se am ko ni tum chone gre tu kharla an ben ini kini tum song kaprek suka song tum han bangke ni tum bangke batu pendan itu ni cingki citan dam bangawe tabon sa ni tum han bangke song song tu par media paklang ke ni tum bangke la bangke ni tum bangke isi bangke na rab dun basole tan na rab dun bustami ni tum bangke ho tum han bangke so tamane 5 million mati pensa
จิงกีจิทันบ้างแล้วแต่นอนในตัวนี่หินเป็นบางทีนี่ตัวมาหินเป็นบางทีตัวนี้ริกันตุ้งได้เขาละตรงตาหนายดุกิสุงหนายรับดุนตายมันเนี่ยบอสนี้ตัวบางทีเขาละตัวมันจิงกีจิทันน้ำบางแล้วmasih kalau so alam mangke suka song tu man mangke istiqbal mangke dia undang dia kata masih melihat dalam mangke di dua alam mangke memang media nampak lang menteri det te itu lah isi asong aja song tamane lapu mangwet situ masih kaprek kemang bangke nanti jauh nanti dia sih non keden mung bangke itu madu manta tamane jam te ladakan cok la nini ni thom aprang karbiang long arlo along mate litun ladak inam raipom along ke klem asai khia tu bang phi bang pho tu kachuk klem bom ningkan kep krip ho akorte la pen injir atum men akisung mate alang tum akamatha akisung nangeli rok pen ajok tada katsa ham phang song ahem sai hem along na tum nang humri lo wang lo alang ne tum akidu ka kisung alam nang chithan lo la silabang su alam ni tum ahok he lapan kali lo alang atum ahok rupang sini tum tatim lo lapen larda gia khan ahok he ma pura itu officially office along sitame ni tum dam lo kasi rina ko lo sitame labang so tong thek ko ni tum hampang song pen sitame ni tum ke kang sai kepadu abang ke ni tum jakong ave ni tum ahok he long labang so bang ke authority department at sito la selang tum akoy ke wan la pen kisung ke povek abang phi la pen abang phu atum korte la pen injir atum ki pu bang ke alang tum northern forest station na lo sielang tum sai ki klem bom lo tem dun bom chu dam dun bom sitame men alang tum maphan asa kuria bilotang ko pen ajok lang tum takamatha akisung nang le lo alang le tum sitame kache pini abang ke jitu officer tum sitame nang hang lo alang le tum maputha alang le tum sitame chidam lo la non ke do ana bang ke alang le tum office ame chidam lo la so por ke ching ki chi than ji phan officer tum ta apor chi pilo alang le tum sitame putha akoni le tum phan ta nang hang pe ni tum ching ki chi than pilo la si alang le tum akemang alang le tum akenang ji abang ke ning ki me pe sinang ki nang chi thanu lo officer ato alang le tu the misunderstanding la sonam do kok pen ta hai lo la si alang le tu ma bangke ki chilong nang ya di ma bangke nang chi chaglum pe me lang tum chilong po la si non ni litum isi bangke ke mang hu mi me abang la pu hello Facebook along ala on suka organization atum abang amun afforestation division along ADFO la pen accountant sangpi Rebecca timungpi atumaphan alang tumake hang abangke alang litumaphan adim pen direct nangji la pen adim pen alang tumaphan pisun nangji pola la sia hok lo alang litum sisteme kidu kisung abang pibang kupan kamatha pen joksi la hai lam kaningji ta hai pomene sitame nilitum alang litumaphan kachuning likang tung abangke la puson karjulong alam pen lapen ahok he alam ba kitim thip kalipen abangke komani officer aphan komani abang khubang phiphan apusona nong nokiju bangke jongjidet sikime obang sinili tum bangke jong West Karbianglong Hamren constituency Arsong Pathwa Klamalong Matijong Chiklo ni phai ingkoi raga thomar ni pen ingdeng krisi rurang sina sarpu karchu ajai mek kichengar ni pamanpon aning kanwang son thaksi pening le thot sitami ingdeng krisi rurang sena sarpu karchu amai kibipon pangcheng pontanglo la so ajai mek jesemet pen kibipon ver nangkok alam theke karbia ham phanglong lunsipu kedoan kurusar kedoan rurang sena sarpu ahir jumi kelong verji lapen karbia radatum luntemo porom puthi kapacheton et verji phansi archu ponverlo Becan
Ini bata le po bahut po bata bhalang Bangso jai me ki cheng ponalong reception mai phu khon sing pator kong chun bang bor imbe dun mai phu khemai pator dihin rimbang khor sing tokbi central committee mai phu senot rongphar dun mai phu khon sing kisu kong chun bang mon sing be urusar chandra sing kisu atun chitong du board hol pen great son timung karbilong ria birta Mena bangke monsing bi mana 3 pi long chun bang lo pe kiling along ri lang that ilitum pini ladak ipu ramsona sarpu aham ke wang nang ko alam thege la lo mo pen president ta than lo lasi nilitum laso a committee ke seng abangke ilitum lun temo adama sar punon hajar punon mane wirang rang son sinang nangdu theklong is na thua son lun no pu erlo lasi non ovegi tum ki thuru ovegi tum bangke la haya lun lun barim ansu se nang kachirung dunji nang pachirung dunji phansi la haya program bi ki bi lo nil tu lasi ovegi tum ta lake kenang sot lun barim adam puno asar puron hu piliam mai punon lake tum ha pisar pusar ha ramsona sarpu bang lun tumu nang than pen bang ke tum ke non puta ke tok ke lang le ave puthoi phis tame akitab le ave puthoi phis tame ang thun ave do bom la lasi nil tum bang ke la ansu se o ge mi dum ta la modana lun chot pu bang ta chok se daji la tum hok pet ke la dama sara lun bang si thek vek nang ji la pusi o ge mi dum phata chuneri lo Nilimen pondroting piso la pen nili kedu hingang lai Arsong. piso rong arsong lo lasi nili mithang rong mat nili helo kang burata lasi pini ladak iditum ke bang nang piningan deng kri si dam sena tarpu kardom akuru sa nili pan sena petang lasi kado kawe alam bang ke lalo nitum birthi mindar adang mahat presiden har puelo litum karbi atum porom puthi lapen lun temu kacing barbe kacing donde kacing lidle dukok komani tu mangke lun leda tihu cipu cot komani tu mangke lun po pini ate on nang prek dak ngelason sini tum theglong lasi non kenang sot ni tum kamatha bangalalo kado kawe karbi itum honghari pen ada masar kang thodat thegatum porom puthi kang thum thegatum anke isi alam isi aki isi niyom isi niti isi ot isi durbanti tum claim nangji puni tum mathasi la thoi khuram sena sarpu phan tame ni tum ako hut banglun temu ka than cheng banglo la pen ke do ta ladak tel horang long sinang do kok lo alang hi ge tel hora roi pulo la sinili kado we alam than u thek the kitame nili aning kan wang pining aning kan kri sian lang li lo la sini tum nili phan ti kuru sarang betang bom patini claim don bom la pen dak chot pugali nili lam nili ki tame pu nili ni moyong mandame nili pathai lo la so timu than lo pen bang akdom arpi bom lo nili lam pen la sinili alam ke pan si ington ikol lo kardom Phai ingkoi rakethom ada porphai ner ke papor pen pangcheng pongsi ake hai madhuram lekthe ke ACE mahin pen dondri ingpu ponsi tirika mamai amei phu raju terang pen lama kang thura jai mek tengponlo la pen hithi kulat kang pu clear da hong jai kang pu la pen chekar tu hong jai ingpu pon der phi puthot prek jam kapathu ka chepate ang deng pon thulo sonsi bathili ke ap sonsuri ka chiwung keng dongdang ke kat thongnok be ke kat hei hui henlo lapen bong oyalun bor etalun hanri bong alun hei hui kilun ka chepati tami paduponlo adun thu pining ve por phai trok sia por aphi karlitang baliham se lapen karlitang mensing singnar lun kanamalin ingpu ponpo adun thu por phai ner kep apora hot puthot karlitang vai songterang karlitang madha prongpi lapen karlitang risotimung chikimo menpen lun kanamalin ingpu ponthupo lapen pinilabang so jai mekalong chekartu ronggithialong katukawi rongner keparata tungpen tirikam sitami chethokpon lapen puthot tirikam amayamai phu raju terang pen langpher hawar arara phan labangsu sertalin karchu katalon ponalong nangachetong dunpen alira cham nang pidun pupu ningthelo pusi kachuning ri padopon
Ya betul tu. Ini tumpi ni kecengsi jaga tu lamang so settling katalong son kecengsi aran ni lo. Lasi kecengsi ajai mek pada adapkan lajinya ke bato. Ini tumpi cing honai langker MSC macam karbian lo macam masuk sekian. Sar mudram de kecengsi ini tumpi ladak donri bangke nang pon itu. Donri itu idet kena phit ini tumpi lamang tu pon itu. Lamang so lamakan tu pon la bangke. Ini tumpi check out tu. Settling katalon pada masa komiti lapen tidak klub. Lah ini si birat aja ni masih pin gitu lah tidak klub lapen cekap tu komiti tersini sama bangsa info itu. Lakhai ko ro phoni lip MSC constituency ka parlo koila mati a havar sing rong pia rong lapen jadi rong hanga rong ke dam tang suri hini aningkan si KAC tumpen samilang solang sun ingpu pondo lapen la solang sun kelang mi sen ajo prekja mahavar pen ongdung arara tum kelang damatum dolo langsun ke damatobar pemisen lapen langsun along alir alon kipi asante lapuan suse rada tum kelang dam cheto silang bontanon KAC tumpen RD ki pipon we da jok langsun ke langdam atobar ke hinupen radatum ke dam ke bang asap kisu to koklo la sila sotobar pen langsun abolon piponang jipu ronga radatum pen KAC atuma phan batai ronga radatum chuning real lo pajir damlo bonta KAC JCB pen ani sitobar pasur pruyamat ington koklo amanon puanta thangkaching thora cyclem pon pelang lasi prabjin pen towar dolong la pen langsun along alir alon ki piponjia phan sing rong pia rong asar jali rong hang arong asar lapen samilang do alangsun kilang charia bang phu mohan kro nondorong phara tumpen chuning ripon gisi lapen bokajan LA MLA dakton nomina phan alang ni to phan aprang prang ni litum ke do ta ki pi tame alang ni tum ta ke wang apor ka ve pena por wang be derlo ta si non ni liki puje bang ke la hello non la bang son news ke long loke pen la non January a check lo alam alang ni tum ke wang pen nili tum seme langso na long nang ke lang pen dadak ke dora tum ko son si ke dam la pen ke wang ko son si ka che hela tuwar me la pen de long do ve alang ni tum bahini wangra adimak long anang palit ha ko son si nili hin pen chuing ripo Kedam tang mentuan ni kan lo sebelang so kang pubang ka. Suri ini rapli suri koi. so ini ra in kain kan si pining Sorry ni lain koin kan. Pero dak kedam tang la konsil pen skim deng pon ma towar pen dolong kan. skim ke deng apan ke deng dilang ban sa the ke la tum bahini pen alama bang amu khelong de pen masi deng pon pe delo Kedam tang hala dak kosom jitu towar pen dak an apan konsil pen ani sini ni ne JCB pasul. ola ke NGO tum pen abang ko pine sai deng lo bo ya pen akam ta lalom siklem lo ama ni pen itom pen ma chidam tim a phieng lo bang ke sa Ton mas konsil pen bangga dak tang skim tapi pelang deh. thang ga la Te pipi la kedam tang la bang ka areng thi tu na ti chak bang ka la semilang so ke paching thur ji phan towar de long la ho ke ti chak duma. tourism department atum pen wang ke wang se tame hala rong hang ta wang lo lo kote bikram teron tra sunang dun lo la sur bang ke na tuma phan u phi che wang lo bo lo ni to mang dam une de lo sa ho pes na to phan ang pak lang lo na bang ke Pipi la so lam chak na pi bang ka. lam cha na pi bang ke tuwar phan ke kali bon ta la lang su la bang di koristan ni phan ke lam cha na che te ka La towar phan bang ka. Towar. Ni kan ke. ni kan ke tangte pinia birta kela panse kang toni lo dome thakme kurwang thu